Acha sir, nung tini yo nini speech rao chung samo khna ou je tini yo khe nini je constituency berai thaoh ha hing ye. Hing khe sir, je nung bo berai thaohmo ni, nung berai tongmo ni bsing yo, ma hing nai bekhe ha ong khe nuh ye tong sir, pai ya paithao thao khe de ma tong. Abo mano sa sakhna khe joto no. Joto no khakchang ha, tongmo ri ou. Tini yo aini paithaohmo beraimo no khlai ou first round. Second round wo si arambo phi nai. Tre program pho la phi nai, joto election souhphai ya ksung ha. Taoh jora wo je beraimo, mane 30 ta Bidhan Sabha constituency yo, ma Bru, Chakma, Dalmong, Debbarma, Jamatia, Khal, ba Tripura, Koloi, Waisa, Muslim, brao ni mkhudi khna nai mi, mane kaham kheno, bo molo le kendro ni sorkar no sleh nai bo ye, kau bahang ha, kau thanghang ha, hing khe oro Tripura wo bo salka ason. Boro pho kaham kheno tre dol no le jepho risi ya, kauphi kauthang sanaima sroh sei. Boi boi feel phai yag ou. Nanan kau sao rinai, ongnai, souhnai hing ye no. Ani pho muha phongmo nuh ya ong bo ye. Tale chundui chá ye dui chá rag ya hing di khe ma tong ye. Jepho CPM no chao lama koihma tui hor chang chang khe tongmaimo lekha pora chakri bakri pho. Bo CPM rao no Bamfront khe taklai yo to India jot ha, bono no nangkhruh nai, vote rinai hing ye saphung tong bo ye. Jepho kaham kheno vote mai ye painai hing ye asa khe ou. Hing khe sir, tre keha kau ro, chini Maharaj, Maharaj je samo bini speech rao wo bung je thing bung thanng pho bini speech rao kosing CPIM 25 year tong pho, 25 bosor tong pho, maha pho khe nangmai ya hingmo, abo no tui le bekhe mane kau pherom chu sa. Acha, Maharaj to ang hing ya, raja ni bsu no ha. Jai hok, arphuh bung no raja ni bongso hisabe chung sonman ri ou, ba ang pho sonman ri ou, thik tong ou. Kintu bung 25 sal me kya mila, hing samo ni kau wo khe ang sanchung. 25 sal wo no joto Tripura ni tribal elaka wo ba uklau klainaima brouh rao ni lama koihma, tui, hor, lekha pora, chakri bakri, pa je peon ching yo, Kokborok mastor tre kerani pho hing di, officer pho hing di, engineer pho hing di, doctor pho hing di, basuh mai tongnai le Bamfront ni somoi yo no poila Bamfront, yakgu uchih charo bosi balai phi khe, uchih tre 25 bosor lagatar ha, boro no bor khe mai tong ou, sudu maimo khe brekhe, lekha pore naima bai ye school, Anganwadi center, school, college, university khe ha, gbangma khe boro Tripura rajyo. Abo no sujuk la ye no, nouh tong ye BA pass khe mai nai, khe naima sujuk ong ha, ba sampha wo university rao mai ha, gorib brouh ni bsa rao pho no taoh wo BA, MA pass khe nai gbangma tong ou, kintu taoh juk wo chakri mai ya, bo BJP, Motha pho no samo je ADC phai khe Tripura Greater, Greater Tripura phung nai, chakri phung nai hingmo, moha phung ya, abo ni bo brouh ekbare ta khe gothe ya khe no ong ye, chini pokhe no vote bang ri nai, hing khe, Tipra Motha dol ni supremo je kau samo, ang bono ekbare no mani mchu ya, mani ya, jonogon pho mani ya, bo pura kauphi Bamfront no je khemo Bamfront ni somoi no. Khakchang.